Naturalmente tabata bunita selebrashon, anto naturalmente nos a enfoká komo pais pa union. Nos presidente di Staten a enfoká hopi awe riba unidat. No tin tempu mas pa nos e divishon di nan ku nos. Ta net e momento ku pais mester krese mas, ta mas fuerte huntu, anto konsekuente ban lucha pa e pais aki. E siman benidero, un siman interesante den parlamento, pero siman pasá, djabièrnè, hustamente dia di emansipashon, un interesante presentashon. Abo komo hóben, kon bo a eksperensiá e presentashon di Plataforma Sklabitut i Herensia di Sklabitut? Un punto importante pa mi sigur ta e hecho ku na 2020 ami mes a entregá un resolushon, anto el a sirbi komo rekordatorio riba loke mi a entregá na parlamento, anto mirando ku e tempu e polítikonan no a hasi uso i no a hasi nada pa loke ta trata e resolushon aki, e ta pone si ku a yega na mi porta mes, e ta den mi skoshi mes pa ami por sòru pa e kosnan pasa. Konsekuentemente, mas rekordatorio aki serka Plataforma Sklabitut i Herensia di Sklabitut, ke men di nos ta looking forward awor aki pa un reunion públiko, ku mi ta spera ku sigur lo mi tin algun akshon hasí kaba, pa ora ku nos ta den reunion públiko aki mi por bisa, shonnan, m'a kumpli ku sikiera 5 di 7 puntonan ku tin den resolushon aki.